باب الذكر في جهد الكفار. وإقرارهم عليها. Ana ni kanna na lenki sa sula sula min tere ɲa on banta be kamma. Illa ndin ke tere ɲa an ga na yi si sa ga ni, la ga na banna ga ni, la ga na tere ga ni be ga ni. An na ta ɲa xella ga ni, daga mo ra ka ma maxa, an ta da mbatte, pour que an na noxo ŋutu, an na lemme kutu. Le, na nda bange na ti noxo ŋa haxatinde, an da ni gide nda na ga ta xalle ma ga ma ni daga ni, aya ni ko. Wa hakada, an da ga ko ken ni sa ga wala ken ma na daga ni, bali ne ti gide. Comme ga wa ko ka ta xalle ma wala na noxo kutu. Lakin ken daga ni ka be ko ba. Wa hakada, i kande ni kanna ŋa, soro tanmi ɲa ni na daga ro yaxaren kamma. Siko mante na yaxare ke saxalle ma. Wa yaxare ke saxalle ma, ma yaxare ke ganna noxo ŋa. Yaxare ke na noxo ŋa tubi ambe. Ana, adi sugudi. Andi di ana sere bane hayi. Ay me ga kebe ŋonda. Ana ti lemme na ɲara me. Wa hakada ga ba. Yo na ga bandi, jena na garu ɲa ɲi no ŋa. Bandera ni raxen. Jama ŋarni kamma su saxalle maxo. An da noxo ŋutu haxatinde, a na horo su, horo su ano su. Kunna lemme ke hay, i na jama ke ga hay, kun ga na ale gindi tere me nan ta here men, ɲa na ya remme. Sare Islami sariya ŋarni, ku ya hunu na ta ni no. Amma sariya nda bo ana ta sabati, banu ka da kun kirje ne. عن عروة. عن عروة. أن عائشة. عائشة ya. أخبرته. A da xibari. أن النكاح. Nanti yaxun ŋa. في الجاهلية. Jahila on waxati Islama gullen kane. كان. A ɲa. على أربعة أنحاء. A ɲa tetu naxati a kamma. Anha ni kanna ŋa, yani, الجهة, wallo, ya tetu a kamma, mana ni nono naxati a kamma. نكاح منها. Yaxun gowa. منها. Awa gelli ken yaxu ya. نكاح الناس. Soron yaxun ŋa. اليوم. Lenki yaxu go ni ne wa ken dabarini soron yaxun ŋa ken yaxu kamma lenki. يخطب رجل. I go ŋa murundini. إلى الرجل. Katta i go ŋa. وليته. A bi sinta yaxare ŋa, mana a gari yaxare be woni ŋa. Ya ti ko ɲa a bi sinta yaxare. Awa murundini katta yaxare be a bi sinta ŋa na a yaxare ŋa. أو ابنته. Walla ken ga ya wa murundini katta a ra ɲaxare ŋa, an ga na yi ko bi sinte ŋa na yaxare be wala ŋa na ɲa lemme. Wa tini ken ɲa daga na waliyata. Ay mara ɲaxare na be binata. يصدقها. Ken bire ŋa a wa hutan bono yaxare, a wa yigo ke hutan bono yaxare ke mana, a wa yaxare ke hutan bon kinni yigo ke ya. ثم ينكحها. Sare ken palla yaxare ke yaxini. Ke be ya ke de ke islamin tara ŋa ken kamma an ga na da yaxare. An na daga walin ŋa, walla an na daga a haba ya, an na mura maxa nan tanga munda ni wo yaxare ɲa, gelle yaxare ɲa dunge. An na daga an na hutan bon kinni yaxare ke an na ya. Islam kere an da ke sabati. ونكاح. Ya, wa hautana. كان الرجل. Yigo ni. يقول. Watini. لامرأته. I me ya kendangani. إذا طهرت. إذا طهرت. إذا طهرت. Gella gana seno. من طمسها. Gelli a hili sunga tamsindi kannanga الحيض. أرسلي. Ken bire ŋa i wonni tuna watini yaqqen da suge ganti sondomen ŋa, an da seno gelli i hili sunga ni xindi. إلى فلان. Kati fulani ya, na i gusabe go ko walla tere kore go a na ten toxon koni. فاستبضعي. An na saxallen ma muru. ويعتذرها. منه gellaya. منه. An na saxallen ma muru gellaya. Mana tini فاستبضعي, yaxare ke saxallen ma muru منه gelli ke ɲigoya. ويعتذرها زوجها. A kina wa sunta, a sutandallen maxunu. ولا يمسها. Kine tanta saxallen maxunu. حتى يتبين حملها. Ma noxon ga bange haxatinde. من ذلك الرجل. Gelli ke ɲigoya. الذي. Yigo kebe. تستبضع منه. Yaxare ke ga saxallen maxu murunu ke ŋa. Parce que a ga na toxo kine ke nda saxallen maxu. A ra ɲa na ko noxo ŋutu kine ke ya. Xa kine ke la tono ya na toxo ke ɲigo maxa. Ke ŋa saxallen maxunu tanni. وإذا تبين حملها. Gelli yaxare ke noxo ŋa na bange gelli ke ɲigoya. أصابها زوجها. Ko kalla kinana kita kinana saxalle maxu. إذا أحب. Gella gana xanu. Anda xana ken bire ŋa ra saxalle maxu. Parce que lemme be gano. A ke lemme ti ken ŋa, a ke ŋa na hari saxu do ken ŋa, a xa hawandiren be ɲa xumarini ken paxatini. Wa hakada, a ga mundi na yigo be renmen kita, i dembe an noxon na ra ken kita. A ga na ni ma daga na nta saxalle maxon, a na toxo na toxo na a do ken ji ken toxo, ma ga nta ri hamin toxo. إنما يفعل ذلك. Annama ke be hakene kay, a wa ke ɲaana, رغبة, xanuya, في نجابة الولد. Lemmen tarendi, lemmen kiten xana, a wa ɲaana ti ke ɲa, i ga wulli kanna ŋa a tawlidi sare. فكان هذا النكاح. Ke ya gunni, يسمى. Wa xilli, jahila gun batinga. نكاح الاستبدال. Wa ti sakallen ma gu mure ɲago. Ya gu hillandin pay kene ke. Wa hakada. ليس الخبر كالمعاينة. Ke mi be, nda gare ngari, hakada nda ire ngari, ke ɲa moxo kaga. Walakin amma, ya gare ke kina waje nen ke da, nan ta waje nen kina na ken ke da. Sikkan ta ken. Wa hakada wara tini kiinen xire tay. Wara ni yigu ŋorno a gare ke kammano ŋa na kiine ɲimme toxono. Yugo ɲuno ŋa dinka gillani wo ke. Yugo ke jammundi Dukura, a toxoni Muhammad, Muhammad Dukura. Ala kulli hal, a ga, a ma sabar ken xoni, a ma sabar ken paxatini. A dinka gille ɲani, 93. Naam, 93 yani, 93. Yaxare ga katta i nan ti kala hare men. Kita a ga para moxo sano ku mino ku. A tanno kanki nan ta dogo na ti an tan nan de an ta yo de min na ngawo. Ala kulli hal, i go ke mene ne ndangani, ay daga ra saxu da yaxare ke batten, a kina bamballen kamma, ke ŋa dangi na lokon pen na daga saxu da yaxare ke batten. Kinen moxo koni. Walakin a goni a saxu da yaxare ke batte ta gaben kama, amma ka nare. Amare men kita, ken na ni kelli golli no. Kara ila soro ku ku golli nga, xaru din golli no. 93, ni meto a gunga ken. Walakin ama ka tinare. Idan jahila on fatinga kenyuna, an ga na sere gore be ngari. Sabe walla mata nanga mun da an na men kita. An na kan ya ken ngani daga mu ka sama. Ti an tabu da mbatte manga da no on ko. Kembere nga wa daga na ka tay, ko ka du ne, ko ken da du ga ya ga ta sakan ma ma ga na no on kita. Ken no kon da kina ta sakada ma. Ken no. Ala kina amma lenki, awa ya ga hunya ma ga honne, aya ga rum ma ga honne. Alibi an ta ga gumma. Yaxarun ŋa ko ni soronda, nan tan lemmen ke kan panta ke ina mun da nan lemmen yete. Yaxarun ŋa ko ni soronda. An har yaxarun ko no adi. I ga na de na tere lemmen kita. Wa ya kun illa mun dun amma. Walakin an ta ŋa simana ya kun nan ta do ya kun. A ga na ra ga dan lemmen kita ta man daga. Ya na ŋa na ga den bo ga kun ta. Ko sa ma nan ni tan na. Sere be ga ni sere sa ga je, to ga de bare ni an dan lemme be kita ga sa gono. Sere be ga ni sere gore je, toujours habe so fere nga da ba. Yaxarun ŋa ri no do ken ŋa pour que i na sere gore ke bon ken ko kita. An ka hari ke ga na ka to a na ni ken sere gore de mo ma ken la yurandi. Parce que an tan ka ha ba gan sere sere ni, ni me nga lemme so gutunu. A ga ɲaana killa do ɲa yurandi. Wara no do ke sababu. Lakin, arno salih alan turundi. Ya kene kay, ya haramun tene taban, ken jene ni. نكاح آخر. Yaxu tana ɲi no ŋa, i ken pa yaxu sikkandi ŋa. يجتمع الرهط. Kama ŋa ku ŋa kappa me ya. دون العشرة. Ku be nu ga tambure ya ŋa. فيدخلون. I wa ro no. على المرأة. Yaxaren kamma. كلهم. I ta ma su wa ro no do me. فيصيبونها. I su wa kita mana, i su wa sakalle ma wono. Ke a sakalle ma wo, ke a sakalle ma wo, ke a sakalle ma wo. فإذا حملت. Gella gare ke ga na sare. ووضعت. A ga, gella ga na noxo mutu, a ga teri nda ga sare. ومر ليال. Udan tanto kunga dangi. بعد أن تضع حملها. A halle ni, i noxo ke na ken teri, ni noxo ke sara. أرسلت إليه. A ke na hare ŋa ra kati su ko manten ŋa. ولم يستطع رجل. Yugu baane ra nta katini. منهم. I noxo ke noxondi. أن يمتنع. A na mbarandi ŋa. حتى يجتمعوا. Migan ka huma me ya. عندها. Yaxare kene. وتقول لهم. Yaxare ke a tini dangani. قد عرفتم الذي. Haqiqa xa da hontu ho ke be. كان. A ga ɲa. من أمركم. Ila ga hin tane ŋa, a ga to a ga toro tan mandi ni ta kalle ma gunda no ko mutu. وقد ولدت. Sasa n pay ga sare. وهو ابنك. Lenyi wo ke be hakene kalle menyeni. يا فلان. Ya kan. وتسمي. Man a na yemmen toxon koni yemme ke be. أحبت إليكم. أحبت, yaxare ke ga da ken xanu yugu ku noxondi. باسمه. باسمه, ti toxon ŋa nanti fulan, an yere meni lemme ke. فيلحق به. Lemme ke wa lagini, ولدها. Yaxare ke renme ŋa lagini ti ken yigo ya. لا يستطيع. Yigo ke ra nta katini. أن يمتنع. A na kamande ɲa gella mana, a na mara gelli. رجل. أن يمتنع منه الرجل. Yigo ke ra nta katini a na bara balle ɲa gelli lemme ke ya. أن يمتنع, a na kumande ɲa, منه gelli lemme ke ya, الرجل yigo ke ya. ونكاح الوالد. Yani digame mana, أن يمتنع الرجل, yigo ke na bara, منه gelli lemme ke ya. Ke hay yaxu hillandin, yaxu sikkandin ŋa. Soro tanmi an daga na saxalle maxu ɲa dome. I ga na saxalle maxu ɲa dome biranbe, yaxaren ga na noxon ŋutu, an da saxar wuru dantanto halle, i na haren xi katta i tanmi su yi, a surina bane ra nta balla. A ga sobe mundi noxon na, na di karta ɲa renme ne, an na nta balla lemme ke, tungene tay bane. Yaxu sikkandin pay kene tay. ونكاح واحد. Yaxu naxatandi. يجتمع الناس كثير. الكثير. Soro gabu ŋa ku ŋa kahumana me ya. ويدخلون. I wa rono. على المرأة. Yaxaren kamma. لا تمتنع. Yaxare ke ra nta kumande ɲa, a ra nta balla. ممن. Gelli yemme ŋa. جاءها. A ga ra ho gari sahintene kita, wasintene kita, ho ha gari go ŋa yaxare ke ra nta balla. Ho ndari mandunga dangana. وهن البغايا. Kunni jeenana xaru ɲa ku benu ga yugu murunu. ينسبن. I wa tohinde ɲaana, a kuna ti coppande, i wa coppande ɲaana, a kuna ti tohinde. على أبوابهن. I raqqun kamma. الرايات. Banderanu ŋa, i wa banderanu ŋa, i wa kun tohini i raqqun ŋa. فتكون. Ken ŋa ɲaana, علما. Ken ŋa ɲaana tagumante, nanti ken xa jeenana xaru ɲa hakene doro. Koy lenki xa kinte gani, i ga mana mana, ntilasunun dabarini, walla na ganu kura kunŋa na ku njagoni ɲa moxo godi. Walla ken ŋa an na ɲi di zubu kutunŋa sikila ken ŋa i do sigertu minnun do ku ɲagu logontan kubaru. فمن أرادهن. Yemme be ga ni ra muru. دخل عليهن. Ken na ri kamma. Aran i ra nta balla ga ho ga ni xanu ken na ri kamma. وإذا حملت إحداهن. Gelli yaxaru ku du ga na be ga na noxon ŋutu. ووضعت. A ga na noxo ke teri. جمعوا لها. I na kahumande ɲa, i na kahuma me yaxare ke dangani. ودعوا لها. Ken biren ŋa yaxirinde ɲa yaxare ke dangani. الخافة. Hore to ana ŋa xoni. I su na ri nan kahuma me, i ga na kahuma me, i na hore to ana ka xiririni. ثم ألحقوا ولدها. Sare kan palle i na yaxare ke renme legendi. بالذي. Ti yemme ŋa. يرون. I ga ken ŋalla. Ken biren ŋa hore to ana ŋa na koy na kebe na renme ŋa. فالفاظ به. فالفاظ به. Lemme kana bege, bege ti ken ŋa. Alli wato ni kan ŋa alli suku bege. Ken biren ŋa lemme kana bege ti ken ŋa mana. Lemme kana lebi ti ken ŋa. ودعي ابنه. Ken biren ŋa i na lemme ke gere nanti a renme. Jammu be ga kita, dambe be ga i na ken lemme ke kamma. لا يمتنع. I go ke ra nta balla gelli ken ŋa. Xa ga daga saxalle ma mo, o ma ra nta balla. فلما بعث الله. Ken biren ŋa, o na xa tandin pay kene ke jama ɲandini na lo ken ŋa ni di xaru ga no bande ga no kulla ken ŋa. وهكذا ken ni tagumante ɲi nanti jena no ɲa kene. Jama ŋa be ŋa daga na saxalle ma xuɲa. I ga na saxalle ma xuɲa, yaxare be ga na noxon ŋuti noxondi. I wa walla ma ga ncara. Nda sare i su na kahuma me a dangani na me giri nalli. I ga na me giri nalli na saga hore to ana ka ga gelli. Hore to ana ni hay. A ga na ti lemmen ni kebe renme. A ga nta balla, i na xusanta lemmen kiri ken lemmen na ni ka tare men ni ka na ɲa lemmen. فلما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala ga da Muhammadu ti, yalla Allah ga na tigande ɲa kamma ga na kisi. بالحق. Dimma kebe Allah ga da xiti tonŋu ŋa. حرم نكاح الجاهلية. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a da jahila xuɲa xuŋa ra ken ko man ton guru jaba kanu ŋa. كله. A da man tu su ko man ten ŋa. إلا نكاح الحرية. Ma ga nta soro ɲa xuŋa lenki, i wonna yaxare ŋa ra ndaga mundu i woli ŋa xoni. رواه البخاري. Bukhari hadisa ke hilla, ado Abu Dawud. Ala kulli hal, jahila xundi, yaxuru benu banganten ga ɲi maxa, ken be ku yaxi moxo no. Haka de maxa ke ti jene ya. I maxa kuna ti be hakene ke jene ya ti kuya. Wa haka ho bure ga ti kuy gadi. Kuni hadamaren men daga moxo ɲa, ke sere ɲen. Walakin, amma faren gari sallallahu alaihi wasallam, a da koy ti ko ke jene ɲe haramun te ɲeni. Bale tani yaxu. Wa hakaza, kebe hakene ke, on xawa, ono killun toxadi siri. I kun maxa da kusi surondiya, kuda hadamaren men daga kille ŋa gennu. O kuxa maxa hinu benu go maxa, a na ɲi kun bay jenen pase haqiqa ɲe, o maxa hadamaren men daga moxo ɲeni, o na kun kaxa buguno ŋa. O banga o gabe ŋa ti ken pay jenen piri, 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 piri ɲe. Masalan, i go ŋa na xanu ne a ga ra ɲaxi, i wa a kinne, xasun ni, noqun ɲugo ni sino hilli, noqun ɲugo sine a da dome, noqun ɲugo lemu hilli kiti mera wa ɲinina. Nda ke ŋa ri ti ɲaxan butu ku hilla, magi debe gano ŋa ti, tuxoto. A kene kita maxandi, an ga na giri kita, fana ga kiɲa xa ya, tuxoto ke a killen kamma. Debe gano ti tuxoto, ɲi mera kemme gabe nar no, honu lemu hilli naxa, honu lembane naxa, honu xa wa dome, xasu mani me mani me, honu sino mani mani me, dina me i sayi. Gella ga na ɲi, i ga, i jikunu ga ra me wutu, i na ɲa yaxun ŋa kita. I ga na tantu kamma lemun tara halle, ga na da yaxun ŋa, i na na fa ngoro ni ngoro ko, i go asa jahili ni go na ta ko islami kursuri. Ken na ni lemu wone mani me, i na ko ya kam islami kursuri. Ha? A ko la ko to man to ba ga li jene ko bangante ni. An ta gemme yaxare, o do tonŋunde ŋa ɲaana yanki. Awa gemme an na ŋari, o dangi ken ŋa. An na minna ŋalli, masalan, pitu kudi meno, sanu kudi meno, ko a hay kene. Hari ŋari nde ba de, masalan, hi kebe go maxa sasa na, a ke internet ŋa, na ko ton ka internet ŋa. Ala kulla, kun tu ko mande ŋa a ma ɲa. Ibnu Taymiyyah rahimahullah, a ti ke wa ŋalli ken taxawa. Na sabu ɲa kanna ŋa, an ga sere go ŋalli koto ŋa, a da me ŋa ken tawa. Hillandi, a ra wa ɲaana, an ba ne ta koto ke ŋa di, sere tana wa kappina koto ke ŋa ra, an a hayamma. Sikanda a ra wa ɲaana, an taxa yaxare ke yaxini xadi, an pe koto ke ɲaana sanga tawa ɲa, ha sanga bugandini na hay. To ken sabu dangani, a moxon koten no, yani, debu ɲugonu ya, alhamdulillah, kamana, jazahullahu anna khaira. Taga kamanda hare ŋara, tono i me ni ŋara katte, i me ni toma. I me ni toma. Ala kulli hal. Aga i me ni ŋoma, walakin a kama maksudun dangani. A kama ndire ɲaxare ni go a ŋa nda kinnoyi. O ti loranto ya, tono i me ni dina foto ɲa, to matuni. A daga kati tuwanu ɲugo ti kon ti kon dey, nin kiri ti tuwanu ti kon dey, kama dungen ti la, ti me ni timma. A tinna tere me rin kini, amma dungen na kini. Lakin ala kulli hal, mara do min ne do kenu ka, sa kan balle ya hundinga, a ga kinni ha balle ya hundinga. Do ken taw do mara, walakin amma i me ni haqiqan kamma. I me ni. Dule, dule, sukna, fay, tas, das, yahoo, arba, yahoo dot com, net, wala dot com. I me ni. La, na kile wa. La, ka kele ke. Dule, dule, point, sukna, 55, arba, yahoo dot com. Ina ko fa. Yahoo dot com. Non, non, il faut qu'on parle. Daw, daw. Sukna, 55, arba, yahoo dot com. Wala sala kullu. Na ronda kamma. Ko ina gare ke kine. A da yaxu ta penya. Ayo. Ta penya. Ayo, ta penya ya, aya penya. To ko sere, anda gare mun yaxu ta penya, de gare ko nan kamma ale yaxu linya. Ya ganna ya. Ko ne ke ngan, de na ya gare mun fa ga. Nda muraha bai, walli nda murabira ni wonga ida kininga. Ijabu ndo qabulu ndo wari. To da kira ngande wanda ga kili walla ga. Intaha, awa gamma ɲa kaɲa nan jaxuda batte, na sarandi, na ho ɲa. Tayu bella ni na harati bella, na ɲaxanda bar, na woni man dabar. Ma kunda kenga. Walakin, kebe hakele ko kunda ra kamunin katta, sababu nunga, parce que wo gabe haytina yaxuɲa na nota yaxuɲa, nda kama da walli nda ka ha wala nda 10 000 francs, nda ka kele 10 000 francs kinnen do yaxu tappen ke libane. Ala 10 000 francs be bugandi yaxu go yaxu matay. Gelli yaxu ŋa na ke, o da kina ŋa, ke ga na ɲa haxati be ke a ni yaxu tappene, har da ba mata. Xa o do ken na ɲaana nanti a kun ga xannu la ni men kine be tanne, la, kun ta gelli yaxu tappene. Yaxu tappene, kana na ŋa yaxara mundu no so ni ga o no da mu. An ga ŋa daga na mir ka ŋa ga dundi kata, ŋa ga dundi kata ma da ba ga ko ɲa. Ay ma kina ŋa hana de. O da mugu. An no tu no to o da mugu. Ko man ja ga na tiya ko o da kinanga. Amma ɲa ya kai na. Kai ga na to o da kinanga a ɲa. A ɲa ga le le. Wa i ga na to o da kinanga. O war ni kine kane. Kutte ŋano, kalle ga na ri, idda ŋano ŋa, ke ŋano ŋa. O wanda bi le ngurtin. O ga na to o da kinanga. Wa ba hada. Masala an ga ya kan nan kine ngalli, an ne gan kalli. Kaw hada de kine ŋa o da kinanga. Hay da kine ya de. جدهن جد وهزلهن جد. Yaxu sangen to. Astaghfirullah. باب. Baba ni ke. من أسلم. Yemme be ga na silamaxu. وتحته أختان. A gani hilli, a ga yaxaru ni kun ŋa wure dunŋa mane i yaxinten ŋa yi. أو أكثر. Walla ho be ga ga wanta. من أربع. Sinan tana ga to. Sere be ga na silamaxu. A na yi sasa, yaxaru hilli an ba a gani ɲa ni. Masala wa saxe habe, walli wa saxe, walli wa habe, kundi xawara. An ta ke manna kun ko hono me. Walla ken ga an silamaxu, yaxaru be nu ga maxa, in ga ba na ga to ya. Wado an na ga to a sugandi ni di. Wa haka ga ga ku illi ga sabe maxa bane a sugandi. Walakin hu be na tu hutten, qawla tu hutten kinniya. Wado hutten kinniya. Lemu be nu ga kita ga an lemu ɲeni kunŋa. An ga ti hono a di, tirmini ni gono a di, soro gono a golo wuɲana a di. Amerika ka go hodo min tirmini. Ti tere ga ni me ma ya ga. Ni masalan ta dan kan tara Amerika no. An mu ga daga dingira ɲoro. A halla an ta gar ni kende be. An kan ta ku nan ta ma na an ku san daga sago da ba te nan no on ta ga daga ru ma ga ɲana ya ku na jan karin bange nan tan tara ma ta na kam mo. Ntina. Kebe hakere ke an ɲa ne mustahil. An ɲa ne mustahil o dan ke kedi. Parce que a darsa ɲana be su. An ga sare no kube no kube sere ga na ŋa tuti nte ɲana. Walakin gella ga na ɲa an da fi ko tambe ya ko gurgene. Gella an da ɲa an da fi ko tambe ya ko gurgene a ko tambe. Fa ka ga ndembe be da kite. Gella ga da ne ya ko ɲa kamma jeli ramme. Amma ga ma ya ko kamma maro ken fi te jeli ramme ɲana. Kulla hadi wa kuntum dam ɲana. Inta ɲana walakin inta yende ɲana ka sar man ko ndike. Ay gonu ta gona na meru ta. Ti ganda ɲa ina tirinde ni. Haka mustahil. Ay gonu ga ti nangira ɲaxare. Gali ya unya gani. Anda fi ko dambe ya umu bakano. Lemu be ga kite sara lemu ɲana kunga. Yaxare kere mu ɲana anga xaxare mu ɲana xa. Walakin amma ya unta ga ni. عن الضحاك بن فيروز. Namu ko Dahhak ma Fayruz ra ma. عن أبيه. Namu wa ha ma wa. قال. A ti. أسلمت. Nte silamaxu. وعندي. A yi n kene. امرأتان. Yaxaru hilli ya. أختان. A ga yaxaru hilli. N silamaxu a ga yaxaru hilli. Kun ɲa ben tenginga. A yani a wa ɲana. A wa ɲana. A ni a ga yaxaru hilli koni. Kote hoda, hodi tida filmu ɲa hay. Sere bane a da yaxaru hilli ya ri sabe habe. Ti est-ce que ti ke ɲana nti ya wo jahila gon fa ta ni ɲana. Walakin silamaxun da nta ke ma haram ti wa ke ba. A ta nda ɲa, an ta nda ɲana bane wutu be ga dinga da bane kana tenga. فأمرني النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi man ni ɲamar sallallahu alaihi wasallam. أن أطلق إحداهما. Ni hilli duba na benna kengara. رواه الخمسة. Kara wanda hilla. إلا النسائي. Maganta Nasa'i. وفي لفظ. A kono wo kori Tirmidhi dangani. اختر أيتهما شئت. Ayyata. أيتهما شئت. I du bana be su ga dan kanu ken su dan dan nan toxo ti kenga na bane ngara. وعن الزهري. Imam Zuhri. عن الزهري. Imam Zuhri maxa. عن سالم. Imam Salim maxa. عن ابن عمر. Imam Abdullah maxa. قال. A ti. أسلم غيلان. Ghailanu Saqafi silamaxu. وتحته. Aha, عشر نسوة. عشر نسوة. Yaxaru 10 wa a wure ranga yaxo ŋa Ghailan xoni. في الجاهلية. Jahilaxun di xoni. فأسلمن معه. Yaxaru kullu silamaxu kayinay. فأمره النبي Ghailan صلى الله عليه وسلم. Silamaxu a yaxun 10 su silamaxu. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimmen da ɲamari sallallahu alaihi wasallam. أن يختار منهن. A na sugandinde ɲa galli yaxaru ku noxon di. أربعا. Naxato ya faren da ɲamari a na yaxaru naxata na ken sugandana kummu ke wara. رواه أحمد. Ahmadu da hilla, وابن ماجه. Ibn Majah, والترمذي. Tirmidhi. وقال أحمد. Ahmad da jidinde ɲa, رواية. Riwaya godi. فلما كان. Dimma kebe a ga ɲa. في عهد عمر. Umaru haxatin di. طلق نساءه. A di yaxu ku kutunga da kungara. وقسم ماله. A di naburen ŋa da ken taxandi. بين بنيه. I ra mundo mena na da yaxaru ku wara na naburen taxandi i ra mundo mena. Ko an ga gonu ŋalli ga moxo be ɲana lenki. A ɲi ma ɲa wa ŋa tanga sen taxandini. Ay wono nda timma ke xaali dinan paame ŋa. An ken nan karata, an na kara an ke ke taxandini. قال ذلك عمر. Ken bire ŋa ken tini Umaru ya. فقال. A ti, إني. Nte. لأظن الشيطان. Nte seytaane ŋa jikki. فيما. Kondi. يفترق. Seytaane ga ken fayini. Gelli mukken ŋa. كان بموتك. A mugi tan kalle ɲe. فقذفه. A da ken tedi a ɲonkin noxon di. Nke Umaru ti ke timmendi. Seytaane ga diga ho benu muku, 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 a gi fayinda muku gelli kammun xibaare ŋa. Me ga ra ɲaana seytaane hay ga ra muku kun ga ra ni ga ma no gon nanti an ga kalla. Ari ken ta da mo ko na tan kara a bin da an kai ta gani. ولعلك An ya da an ke ŋa, لا تمت an ta wutini ke halle, إن تقبل a ga nta wutini, me ga ra ŋa ŋo ta hala ŋa kalla. ورسول الله Ko na te Allah. لتزوجن نساءك An na ɲa ko fa, an na kun tagandi. ولتزوجن مالك An na nabure te xara ga lemmu ko i na tagandi kati i ɲa moxo ŋa. أو لأورثنهن Walla ke ŋa yaxaru kuna nabure ke ti. منك Gelle an ke ŋa. ولآمرن Na ɲamarinde ɲa. بقبرك Ta an kaburu ŋa an kara halle. أن يرجم I na gididu ŋara yangan kate an kamma. كما رجم قبر أبي رغال. Koy ga Abi Rigal a kaburu ŋa ke ŋa gididu ŋare moxo be. Ala kulli hal, Abi Rigal, ay gon ŋa ko nanti Suwaybu kapalle manɲi gwan, alayhi salatu wassalam. Walakin amma ho gabe da kebe kamma, kenya nanti Abi Rigal, a na galle Samudan konye. Haka da yangan kate ŋare hakatimbe, awru nalle haramu ke noxondi, haramu ke ni yangan kate ɲontono bakama. Walakin ay gon ŋa qissa go konyere, gharib. Nanti a ga ro haramu ke di biranbe gide ni gori nanti warni. Malikanu benu ga haramu ke tangana i ti gide ken tagana. Ti gide ke daga dolo kamun no ɲan naxa. Tan naxa te bi an tan ka ga haramu ke noxondi. A ga bugu biranbe ti gide ke yan kanan daga kare. Garibu ɲani ke kundi nanti gide ke jolo kundu kundu garibu ɲani. Walakin be wa qissa noxondi. Samudan ko ɲugo na ari haramu ke da a gari. Haramu ke noxondi yangan kate ɲonto bakama. A halla buga haramu ke ni nan jonge kata Taifa ya. Makka do Taifa na yangan kate nda kitano. Sebe me gara Samudan kon kita kono warni. A tubu ma ya tubu no do kunde. Kaga kampande tubu lina. Sade yonki harno gori gel noxon. Idan kembe a kene tenga, a ro talin noxo, gana la hanya nga kata na wala nan ko. Ina ti ngangi dudu ngalla ko a beru zale ko kuru moxo. Haka da go na ko. Nan tu ko ni ba no har le da ka burke wa dudu ngalla. Adi ngara ta kun tanya na Taifa do Makka na. Kabra Abi Rigal. Haka da taga kene ko Usama bin Laden. A da ke toxa saw Fahdi ya rahimahullah. In ka mi go to be ga fa. Anti Abi Rigal ko ni. Da ke toxa na ta ten di Fahdi di buga na man di kafiru ni. Kenya na bella den ma. Kenya ni Fahdi ni da ga ta den. Ala ko Allah ke fa ke be ha kene ke ya. Ona ti ke be ha kene ke a jawbu. An ɲa ko ŋa, an kay ta kan dalle mun do me na kane, ko kan na tan ŋa. Omar ta na ga mun ta ga nda na na wure tara ga lemmu kana to ma me ya nda kara na ta kan na halle. Walla kan ga ya nda kara na to ke ɲa mo di, ina ga ruku ta ga ndi ni rupi ni ro a ga ke no gonde hari idda ɲa ga na ɲeme. Ina ta ga di na ga burun gi dudu ŋara. Oyi, a do ro ga ni kaburu ga gi dudu ŋara le mo gonde. Mana ina yangan kata, yangan kata kan panni kan na da kare ina raga ki dudunga. No. Amma ngar jahila gudun ko na ngana ta ko ngana kare gama yan pam ma wara gana jolo ko lan kaburu. Masala ken ga Nigeria ma tiri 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 le ma ngare. An gana daga Lagos kaburun kanu, an na jolo ko ɲa ni ho gabe. Gouvernement da ro ka fo nga tampile tini masala tini. Agama tini wala sallallahu.